Bhayibheli alikhuluma ngemuntu lolungile, likhuluma ngemuntu lokholwako, losaba uNkulunkulu. Haleluya. Uthi-ke lo mbhali lolungile yena uhamba nje akhululeke, uhamba jabulile. Haleluya. Haleluya. Ngoba unamathele uNkulunkulu, usendleleni yaNkulunkulu. Haleluya. Namhlanje usombhali kunegibe akunandzaba kutsi abalungi ngekuthi awubakholwa bamemukele uKristu noma sowukholiwe umemukele Jesu, kodwa nje kutsi lo mbhali kunalolu gibe, lolu gibe kalukhethi lithe entweni talomubi kunelugibe lolubekiwe. Haleluya. Yini lolugibe, bazalwane? Khumbula kahle nasakhula siselusa bese thina tinsenzele nalo nalo sakhe emagibe bese kuthi siyawuholela ntsambama usegibeni ngabe kubanjwe ugibeni lwabani. Haleluya. Lugibe sethiyo, bazalwane. Haleluya. Lesibamba letibangele sijabule. Haleluya. Ngoba sithile nawethiya-ke wena lento vele ihawukeleke, ihaheke, ithayitha lenyoni lapha ibonakala ukudla lokufakile lapha, ingasanako lokunye nje, vele nje igijime ijabule ukudla kanti walapho sokufakile wena la mnyango. Nayithi yangena nje, nayidla kaseyiphuma lensenzeke, awusebanjiwe. Haleluya. Ngitsini, bazalwane? Imihla nemalanga Sathane kunetingibe latibekako etimpilweni tetfu. Haleluya. Kunetingibe Sathane latibekako, letinye tiyahawukeleka, letinye tiyahehana vele. Angiswentela kubamba vele Sathane, wentela kukubamba Sathane, njengobe nawe nakuthile wentela kutsi bantu bambe usungakathiyeli lide. Haleluya. Uyasethina, bazalwane, Sathane imihla nemalanga ubeka tingibe etimpilweni tetfu, kodwa lolungile uhamba jabulile. Amen. Lolungile uhamba jabulile ngoba lolungile akesuka uNkulunkulu, uNkulunkulu lophana amandla, lovikela nawo. Haleluya. Sathane uyasibekela tingibe, bazalwane, imihla nemalanga. Akafuni siphumelele kuluhambo lwethu. Haleluya. Ngoba ufuna kusibona sinaye ngale ekulahlweni. Amen. Ufuna kusibona sinaye ekulahlweni, bazalwane. Tingibe vele uyatibeka endleleni yethu yekholo. Etentweni letimbi temuntu kunegibe, etentweni letimbi temuntu kunegibe. Sathane uhlakathile, uthiya abazalwane ukuthi babanjwe and babanjwe futhi. Imihla nemalanga Sathane wenta kutsi sibanjwe emgibeni lwakhe, kodwa muhle uNkulunkulu longasiyekeleli. Haleluya. Namhlanje, bazalwane, kulala kusetintweni nami njengoba sowakhe ukuthi Sathane uhlala kulele mgibe, wentani ngaloko? Haleluya. Sihloko sale ndatshana yabazalwane sithi asewugadzisise tindlela takho, gadzisisa tindlela takho lohamba ngato. Haleluya. Bazalwane, ngingabona nje kube kubili lokungakwenta kutsi tingibe taSathane usheshe ukubone, lokumenta kutsi tingibe taSathane usheshe utibalekele, bazalwane. Haleluya. Ngisho ngathi lugibe liyahehana, ligibe liyadosa, lithi kuye kukahle lokhu kuye langalinye nje kuya kanti sotawugubukela siphelani, taba nebhadi ugubukele siphelani. Haleluya. Ngoba sifanani, bazalwane, asifanani. Haleluya. Simele ukubalekela lo mgibe, bazalwane. Amen. Imihla nemalanga silwe ukuthi sheshe sibone Sathane nasasibekele mgibe. Haleluya. Nawufundza yona incwadzi yeTaga chapter 5 verse 25 ubhala lamagama latsi tindlela temuntfu tisemehlweni aSimakadze. Tonkhe tindlela temuntfu lahamba ngato uyatigadzisisa. Haleluya. Napa abantu bazalwane ngitsite qaphela tindlela takho lohamba ngato. Uma utawutiqaphela uthi uhamba njani wentani. Uma nje utatiqaphela bazalwane uthi uhamba njani wentani ngasiphi isikhathi Kulungile into lokwentako, kuyemukeleka yini uNkulunkulu? Encwadzini ya-First Thessalonika yekuqala nawufundza nangivesi 22 ithi iBhayibheli masikugege konke lokubonakala kukubi. Haleluya. Uzokhona ukubalekela tindlebe taSathane. Zama kugega konke lokubonakala kukubi. Ugege nje konke lokubonakala kukubi. Ungateyamanisi lento leni. Ngoba ufuna ukunike ithuba Sathane. Masitawuqaphela tindlela tethu bazalwane, siqaphele ukuhamba kwethu. Kutawumele sikugege konke lokubonakala kukubi. Haleluya. Kuze kuthi sibe khashane nekubanjwa. Haleluya. Ngoba Sathane kulamalanga uyabamba kadlali, uyabamba. Uyabamba Sathane kulamalanga kadlali. Ayikho into ebuhlungu yekuthi uyakholwa kodwa uNkulunkulu ungamuva. Uphele amalanga uNkulunkulu ungamuva empilweni yakho. Haleluya. Ungamuva uNkulunkulu. Noma uthandaza ungathi lo Nkulunkulu akekho. Haleluya. Kodwa wena lokusuke konakele bazalwane. uNkulunkulu kumele umuve imihla nemalanga. Lesikhathi ungemuva yathi kahle ukuthi ukugibela Sathane kuyakusondelela. Haleluya. Lumosi lusondelela uhlabele umhlabeleli. Ufaka lo moya lokuthi ukhumbule ukuthi lokho esifuna kuwena kulalo ngwele lokubonako kuloNkulunkulu lokubonako. Kuko konke Sathane lakufundela kuwo. Haleluya. Kuto tonke tindima Sathane lakufundela kuto yathi ukuthi unaNkulunkulu longwele uyabona. Haleluya. Bazalwane ekukholweni siyazama imihla nemalanga. Akuyi ngekuhlakanipha, akuyi nangekwazi, haleluya, ukuthi kumbe wena utitshela ukuthi uyazi. Lamagama lakhulunywa kuPawula angivisa buhlungu. Uthi kumele umuntu azame alwe nokukholwa kwakhe, haleluya. Kumele umuntu azame alwe nokukholwa, haleluya. Haleluya bazalwane. Ungangazami. Ngeke nokukhona ukugega lokubonakala kukubi. Utawungena ezindleleni taSathane. Haleluya. Ukhuluma lamagama kuyona le ncwadi yaThesalonika yokuqala no chapter 5. Kulana verse 23. Lothi shengathi uNkulunkulu wekuthula anganingcwelisa ngalokuphelele. Agcina umoya wenu nemphefumulo wenu nemtimba wenu ungenasici ekuyeni kwakhe. Bazalwane, simele ukutigada, simele ukutibamba ngaso sonke isikhathi. Nakumandla usiphile uNkulunkulu, haleluya. Funa sivikele umoya wethu ungabi nasici, sivikele nemtimba wethu ungabi nasici. Kanjalo nomphefumulo wethu, haleluya. Lethinto letintsatfu akabhekile ukuthi sone kuto. Uthi ke Pawula uNkulunkulu othembekile akangcwelise kubo kuze kuthi sitoba labaphelele kuye. Ngoba yena usifuna singabaphelele, haleluya. Uthi nokuthi lo muntu atiphathele kahle impilo yakhe athigadze emtimbeni wakhe athigadze emoyeni wakhe uthigadze emphefumulweni wakhe akakulahli lezo le nto ibinakula nakathi Pawula ngiyazama ngiyalwa ngiyalwa imihla nemalanga Ayibili nje kuhlala nekhibika bazalwane. Haleluya. Sithe number 1 masiqaphele indlela tethu bazalwane. Sibheke konke lokubonakala kukubi. Number 2 masihlale sebudlelwaneni lobuhle naNkulunkulu. Masihlale sebudlelwane lobuhle naNkulunkulu. Ngekuthi sihlale simfuna yena. Uma sawuhlale simfuna uNkulunkulu, uyawusipha lamandla uNkulunkulu ekuqina. Uyawusikhombisa naleti ndibe sathane latibekako. Haleluya. Ngoba sinalobudlelwane lobuhle naNkulunkulu. Sihamba kanye kanye naNkulunkulu. Haleluya. Hallelujah. Kudingeka ukuthi sihlale njalo sisemthandazweni bazalwane. Noma kungavumi thandaza ngoba bazawathandaza. Kukhona lokwentekako. Haleluya. Indzaba kulesikhathi wena ungaqali lokwena. Haleluya. Amen. Lokuthi ulale lesathana uthi ufuna kuthandaza sathana sowume kancane. Noma kusebusuku ukuthi umoya ongcwele uvuka uthandaze ukuthi sathana sowume kancane. Emini ngithi mina sowulwe uvuke uqale lo mthandazo. Usathandaza kukhona lokutaweneka. Atawuvuke amandla lamasha. Wethembekile uNkulunkulu. Uthi yena lo owaqala lo msebenzi utawufeza. Waze waqala umntana kababa kwenta lokuhle kuNkulunkulu. uNkulunkulu uyangenelela ithatha indawo. Inkinga lethu asiqali, haleluya. Sifuna nje into tendeke. Bazalwane, ngithi masihlale siqaphele. Imihla nemalanga Sathane uyathiya. Imihla nemalanga Sathane ufuna sibanjwe, haleluya. Masingamniki lethuba, haleluya. Lamagama lathi masingamniki lethuba. Akhombisa losobala ukuthi vele lithuba lokumnika sinalo nalo. Haleluya. Awukithi bazalwane uthi sibele ukuthi singamniki ithuba Sathane empilweni tethu. Asigile. Haleluya. Ngalamazwi bazalwane sesiyawuthandaza. Noma ngabe kuphi umgibelo osongene kulo. Unemandla uNkulunkulu bazalwane. Unemandla uNkulunkulu Sathane unemandla. Unemaqhinga nje kuphela ukusilungisa. Unemandla uNkulunkulu ekumisa akuqinise noma ngabe kuphi lolu gibe longene kulo. Siyathandaza bazalwane. UNkulunkulu unemandla ekukhulula etingibeni kaSathane. Haleluya. Kwakho ukuthi uvume ukuthi yathi sengisemgibeni la. Nembeza wami uyangilahla. Nembeza wami akanginiki ithuba. Sengisemgibeni. Lo mlayeto ubuthulelwe yiZombodze Apostolic Faith Church Media.